Papa tili mtawuni ya Rabat, zakuona anzathu umu ma roundabout mwawo mitengo ndi anthu sadula ai mitengo taona. You can also see umu ni mkati mwa town, koma ndi mitengo ina yacho kuti anthu akuzokhala ndikuchezerapo. Maminibus awo ndi awa onse amakhalakhala imodzi. Aha, Rabat imene ena ake ndikumafunsa kuti kodi mameya inunso muli kumeneko, what are you learning? Tikuphunzira Scorchers pomwe kutitenga, sangotengera kuti Scorchers atitenga yayi, komanso titengere kuti kodi tikuphunzirapo chani pomwe tili kuno. Zikuoneka ndithu kuti ngati mtsogoleri, ngati meya wa mzinda wa Blantyre, kunokonso tatengerapo mwayi woti tiphunzire zinthu zina. Taphunzira kuti kwanzathu kuno ndikotentha kwambiri, koma kuno kuli kotentha mukozoona mauzu awowa akuoneka green awo, koma kunoko ndi kumalawi kwathu. Kumalawi ndikozizira, kuno kwanzathu ndikotentha. Koma ndi chifukwa chani akukwanisa kupanga town yawo kumaoneka ya green choncho? Ndi funso omwe tili nayo, Kuli mitengo ina yache kunoko mwina inazalidwa 20 years ago. Kuti mitengo ikule imatenga nthawi, komabe ikuoneka bwino. Chifukwa chani? Udindowo ena akakhalapo, ena akachoka, ena wasamayimisa chomwe anayamba ena kupanga, amangopitiriza chomwe ena anayamba kupanga. Ndi moyo omwe amakhala nawo kunoko anzathu, chifukwa maiko azinzathu akutukuka. Ndi chimodzimodzi ife ngati atsogoleri, tikayenda ndikuona zinthu ngati zimenezizi, tizizitenga tikapita maiko mwathu ndikukayeserako kupangako kuti mwina dziko lathu tikozomanena iyayi tikufuna zitukuko, iyayi town yathu, koma tikumayendatu mmatawuni anzathu. Ndikozokupangani chisi, ndikozokuonetsani chinthu china choti muone. Sadandaula ati asamala amene. Ndikozokuonetsani potsepa apa, potsepatu aka ku Malawi timakacha kuti ka island kakuoneka uku, aka ka island kamene kaka mukuziona ma billboard pali imodzi. Masana imaoneka choncho, usiku billboard ndi digital imawala imeneyi. Mukuziwanso billboard apa, Zinthu zooneka kuti town ikuoneka. Tiye titenge mmatawuni mwathu, mupeza pena paliponse kuti kuposepa apa pakanazaza ma billboard pena paliponse, ma billboard pena paliponse. Ndiye anzathu apa choncho, Anzathu muone chigalimoto icho chikudusa apo, icho chimene chocho chikusesa, ndi chosesa chimene chocho icho chikudusa apo, chimene chichi icho chikusesa chimene chocho, mukoze kuona choncho. Ehe, chimene chocho chikusesa ndithu, chikupita mashopu so ali nayo, Mwaona apa umu ndi mtown. Azinzanga awa aulaya akhala pena pache akumwera madzi pamene papo. Kodi izi zitazazika ku Blantyre kuja Ulaya zibedwa, anthu sizibedza iya. Izizi akuba anthu, Eti koma anthu sasa mawa ndionabo Gerard tasauka dala, tili limodzi kuno, nawonso ali kuno malingana ndi ntchito zawo, nawonso amathamangathamanga, takumananso konkuno. Ehe, nawonso anaona kuti sangangobwerera ku Malawi, ananena kuti Scorchers pomwe kuchita bwino Inenso ndiaonere atsikana amene wawo, ndeti nawo limodzi amene a MP. Koma bwana MP, ine ndifunse nawo, kodi izizizi ma MP mmakhala ku parliament simmaona? Ana zinthu zitimaona mawu amene ayakuti kuti zinthuzi kwathu kuja tizikhala ndi umwini wa chitukuko chimene chikutani, kodi chikuchitika mudera, mmadera mwathu. Ndikupaseni chitsanzo, ameya. Boma tatimangira ku chipatala ife kwathu Lunzu kuti timati Kadidi Health Center, chipatala chanyuwani, madzi abwino, mipope yabwino. Kungotha mwina miyezi 3, anthu anakabayiba mizipangizo za mipope zija. Mwaona pamene pomwe zitukuko ziyenda? Ayi. Khale ndi umwini wa zinthu. Olo iniyo city yanu ya Blantyre iji, anthu kukhala kuti ayika umwini, muona zinthu zitani, kuzisamala. Mabini mmayika mmasitiri muja, ye mabini meka mujayambani, kupeza anthu akutani, akunyamula zinthu zimene. Tiwapanga chitsanzo, mitengo imwe ayiona kunoko ndikotentha. Anzanga aja omwe munaona pa Ulaya kumangondinena atu, amwe kodi wembeya ukabwerera ku Blantyre ukapanga chani? Taona kuno ndikotentha kwambiri, koma mngoza kuona apa pakapinga wawo mene akuonekera chifukwa cha umwini, eh? Anthu akuyikapo mtima. I think so, I think maganizidwe athu yofunika tisinthe kaganizidwe. Ameya, china chomwe ndinakuwuzani ine nchakuti kunoko ndikotentha. Iwo wawawa udzu wawowu kumakhala bwanji wobiriwira ku mtawuni mwawo ngati muno? Choyambirira, anthu awawa amaziwa zoti madzi ni moyo, sanakweze mtengo wambiri wa madzi. Alibe madzi, koma mitengo ya madzi awo ndiyochipa. Kwathu tili madzi, kwa mitengo ya madzi yathu ndiyokwera. Chimodzi chokhacho ndikuyankha zimenezo. So sitingathirenso maluwa ayi? Kuchirira, Malawi ena ndikoza ningano kuti kukhala pasi kuno ndikuona kuti njira izomwe tingapanga. Anzathu kunoko chomwe amapanga, tini madzi kuMalawi kuti anthu amachapira zovala, madzi osukira mbale, madzi omwe timataya, madzi anthu omwe amasamba. KuMoroko kuno tomwe taphunzirapo, madzi onse aja samataya, samangopita mtsinje. Madzi onse aja amakuza kukayika pamodzi ndipo akonzanso ndi madzi omwe amathirira ulimi. Pake umumu sikuti ndi madzi omwe timagula okumwa aja omwe amagwirisira ntchito, koma ndi madzi omwe aja omwe timataya kuMalawi kuno, madzi omwe timayuza ngati sewer, ma sewer system yathu aja amaphatikiza madzi amene aja ndipo abweresanso kwa anthu aja ndikuagulisa mtengo ochipa madzi aja kuti azithirira choncho etu amwe. Koma ayi ndithu, mitengoyi mukuona kuno kobiriwira ndithu, kutchire ngati kunoko ku desert kumakhala kuti kumera mitengo. Ife tili ndi nthaka, koma Blantyre muja mitengo tilibe. Mukoza kuona umwini zonsezo zitheke ni kusintha kaganiziro. Anthu andale asinthe kuganizira mwake, Amalawinso asinthe kaganiziro. Tikasintha kaganiziro, china chonse kuMalawi chisakhala chosintha, koma tikakhalabe Tsono inu mukapita kumudzi panopo, fa ife mmene kumudzi anthu akunena kuti ayi, Jomo wachoka kuno, mukapita kumudzi mukagwira ntchito chotani? Asadandaule ya, ine Jomo ndinabwera kudzatumikira Amalawi, osati ndiye tikabwera kumeneko paja mmayamba ndi kunoku apa mwambonena yana masiku avuta chani, tikamagwira ana aja tikapanga control ndinomwe sokabwera e amene akupanga nkhanza, iye ali kuli maufulu akutawu, koma mkamamenyedwa timaberedwa ndinomwe ndikupadana mumayiwaliranso kuti ine ndinakulira mu street. Ndimaziwa chiyenero chomwe ndingalankhule ndi mwana mstreet. Mwana mstreet kumphunzitsa kwake sikukumpitisa kundendeya. Timaziwa mmene timaweruzana kuti ana tazizira ye akunena matiyayo ye dziko ngati lino ndikuuze napo kuti anthu ali ndi ufulu, koma ufulu wawo ndi malire. KuMalawi ufulu wathu simaufulu. KuMalawi kuzompeza munthu akutaya botolo kutayirapo, iwe kukamuuza kuti amwene mukutaya botolo, akuza ndi ufulu wanga. Zimene zimachitikira, so ngati tingaganize ufulu wathu tikautengera pena pache, palibe chomwe chingachitike dziko lathu. Pamafunika kuti Aliyense akamanena za ufulu wake azikumbukira kuti wina afa ndi ufulu wake. Dziko lathu kuti litukuke, tisogoze chikondi, tikugwirana manja, tikugwirira ntchito limodzi mmene anenera. Zinazi na Ulaya zinazalidwa kale kale, koma anthu amangopitiriza kumasamalira. Koma ifeyo chomwe anayamba ena ache, ena ache akabwera amationonga kuti iwonso ayambe chawo. Dziko silingatukuke cho. Yeah, I can give you example. Tili ma example ambiri. Okay, takonza misewu ina yake yabwino, kandi ku Lilongwe, kandi ku Blantyre. Chomwe chimafunikira ndi chani? Misewu changati sinathe, imalizisidwe. Koma pena Ngamabwera zinthu, koma kumapeza chitukuko chinawayamba wina, timazachisiya chitukuko chichi ndikuyamba chitukuko chathu. Ifake tilipo mpaja, koma kuchitenga kuti awanayambira apa, alekeza apa, ife tichiyambire apa, tikachilekeze apa, zikoza kuyenda kwambiri. Ameya, mawu anu omaliza poti tili pa ulendo kuona mtown muno. Ife takuwuzani kuti tikuyenera kuyenda nanu pasi, sitiyenda nanu mgalimoto mulimonse. Ndichifake njomoto amakonda kuti ife tikabwera kuno, maona noka, zulo takwera Tapepani, tikukuvutitsani. Zulo takwera sitima, sitima yomwe tayenda ulendo wautali, timawa zitochepa ija yomwe mukati bullet train tayiona kunoko, ndizotheka. Osati kukwera ndi mbuzi mu train. Iyayi, amwene, ngosa chani, iyayi, iyi train ya town. Chabwino. Zochikabwira tikayisesa kuti tipange implement zinthu zili sizingatheke zonse. Koma mothandizana ndi Ine makamaka chomwe ndikufuna ukhondo wa mtown uja. Amalawi tikasintha maganiziro, tikapitana tonse mani, ndizotheka. Ine makaso anga Blantyre ndine ndi Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.